Ibá APN Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Abdul Hái, aijja 6 tarík Me 2018, roibar. Aijjar hóboror headline. Rohingya ókkolóre wafes lofán OIC ye Bormáre pressure dibolla Prime Minister Sheikh Hasinar dorhás. Rohingyar mabolar uore zoldi action loibolla dá Bormáre manaibólla Bangladecór president or dá Bangladecór foreign minister or OIC re dorhás. Loráir zoriya armikká sára loiyé dé kecciñ ókkolór jan basaibólla bidecót sára loiyé dé kecciñ ókkolór duniyaré dorhás. Hóboror details. Arkanottún Bormár zalem military zulúmoré bordac gorí nofarí Bangladecór mazé aiyóre sára loiyé dé Rohingya híinoré wafes loibolla bóliyóre OIC r torfóttun Bormár hókumotoré pressure dibolla bóliyóre zibá néki Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina asé híbaye 45 nombor OIC r foreign minister ókkolór meeting zibá néki Bangladecór mazé dui dinna óiye híbar mazé Sheikh Hasinaye hoiyé dé héttun zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé becá-becí Rohingya ókkolóre প্রায় 1 কোটি মানুষ আশ্রয় নিয়েছিল প্রতিবেশী দেশ ভারতে। কাজেই আমরা যখনই দেখেছি যে জোরপূর্বক রোহিঙ্গাদের বিতাড়িত করা হচ্ছে এবং তাদের মর্যাদা ও নিরাপত্তা নিশ্চিত করবার জন্য আমরা যেমন নিজেরা পদক্ষেপ নিয়েছি, সেই সাথে সাথে আমি ওআইসিভুক্ত সকল সদস্য রাষ্ট্রকে অনুরোধ করব যে এই নিপীড়িত মানুষের পাশে আরও দৃঢ়ভাবে আপনারা দাঁড়ান, যেন এই ধরনের সংঘাত আর কোথাও না হয়। Bormár zalem military ye zulúm goríyoré bolazuri Bangladecór mazé fargará diyé, ar hítararé insánor hátire Bangladecór hókumote honó dhoilla sára diyé, ar hítarar hálot becá-becí betela, ziín néki noiya noiya Bangladecór mazé aiyóre sára loiyé, hítararé maijjé dé, haitté dé, ar tarár górbari ókkol ziín néki Bormár zalem military ye furai diyé, híinor hálotoré dekíyoré añáttun forane bordac gorí nofaríyoré taráre honó dhoilla toitta sára diyé, ar héndilla sára diyé dé Rohingya híinoré Bangladecór hókumote wafes Bormár mazé fargaráibolla Bangladecór hókumot loi Bormá loiyóre ekkada hagos goijjé, zibá mozin Bangladecór hókumote 10 lákor uore foijjonto Rohingya ókkolóre biometric system loiyóre register goijjé, ar híinoré Bormár hókumote loibolla bóliyóre ziín néki hagos mozin asé híinoré nomanedde híanolla bóliyóre Bangladecóttun Bormár mazé Rohingya ókkolóre defeçá nozar, ar Rohingya ókkol wafes zade óite gile kessú Rohingya ókkole nizor corot ókkol raikké, ar hítara zade óite gile nizor moncá mozin nizor góror mazé izzotor sáñte za foribó, ar hítara ziín néki kemp ókkol baindé héçe zaiyóre táki nofaribó búli hoiyóre hoiyé. Ar ehón thaim aigiyé goi dé zibá néki OIC 57 dec loiyóre millé hítara adda, ar ziín néki meeting ibár mazé oinno decór member ókkol ar foreign minister ókkol bicí high levelor izzotdar nomainda ókkol hítara házir óiye dé híine Rohingyar hálotoré becá-becí zaiyóre saiyó, ar tarár hálot ehón becá-becí betela híanolla bóliyóre tarár janoré basaibólla bóliyóre tarár góror mazé taráre wafes foóñsai diya foribó búli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar meeting híbar mazé zibá néki Bangladecór foreign minister Mohammod Ali hoó híbaye zedún néki scholar ókkol meeting híbar mazé házir óiye hítararé salam dua di baade ziín néki Rohingyar mabolar babote tokolif ókkol bordac gorér híinor babote buzáiye, ar ziín néki Rohingya ókkolór mabola cáñgoronor asé híinoré diplomatic torika loiyóre cáñgoribólla becá-becí kucíc gorér búli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar 6 mac foijjonto Bangladecór hókumote Rohingya ókkolólla bóliyóre hoddúr muckilat ókkol cóiye ar becá-becí Rohingya ókkolóre modot goijjé dé híinor babote hoiyé dé hían zana giyé. Ar Bangladecór dá OIC r dormiyanor mazé hondilla taalukat ókkol asé dé ar muúntu yó hondilla óibo dé híinor babote boyan ókkol goijjé. Ar ziín néki mozlum Rohingya koumor uore ettorfiya zulúm óiye híin koum hótom gorí felé dé zulúm híinor uore zentará néki zulúm goijjé hítararé sáñza dibolla bóliyóre duniya thíyar kanun ókkol mili miliyóre kucíc gorí za foribóu buli hoiyóre hoiyé dé híano zana giyé. Ar hítara ziín néki Musolman asé, hítara Ruáingga, ar hítara Bormár decór máre bicí deri foijjonto tákiyóre aiyér, hítararé asté asté Bormár hókumote tarár hók ókkol lofélaiyóre aij foijjonto lofélat asé, ziín néki Ruáingga ókkol din bodin Bangladecór máre aiyóre sára lor goi dé héndilla asé. Aij foijjonto Bormár zalem militariye mozlum Ruáingga koumor uore zulúm goríyoré bolazuri fargará bon nógoré. Ar híya baade zibá néki Kanadar torfóttun Kanadar Foreign Minister Chrystia Freeland hoóde híba hás gorba hísafe miting híba máre uiththé dé héçe híbaye speech diyé dé hondilla hoilé ziín néki Kanadar hókumote Ruáingga ókkolólla bóliyoré sóbut ókkol toiyar goijjé, ar héndilla sóbut ókkol toiyar gorí baade Ruáingga maabala yiánoré fáisala goijjé dé hondilla Ruáinggar maabala yián hámoká fúra foribóu, ar zentará néki zulúm goijjé hítarattún sáñza faa foribóu buli hoiyé. Of the Rohingya. I'd like to say here that I agree with United Nations High Commissioner for Human Rights, Zeid Ra'ad Al Hussein, who has described the campaign against the Rohingya as a textbook case of ethnic cleansing. Mr. Al Hussein also said that he has strong suspicions that acts of genocide may have taken place in Rakhine State since August. It is important to use these words and to call things by their name. As an international community, we must pledge to hold the perpetrators of these crimes to account. We must work to establish a clear pathway towards accountability for the atrocities and human rights violations committed in Rakhine State and coordinate our efforts to build lasting peace in Myanmar. Canada very much hopes that OIC countries will continue to demonstrate clear and strong leadership on this urgent issue, and it is our hope that we can work closely with you. Canada supports the ongoing work of the UNHRC fact-finding mission on Myanmar, which will report back to the Council in September. Ar ziyán néki United Nations High Commissioner for Human Rights or Zeid Ra'ad Al Hussein hoóde híbaye ziín néki Ruáingga ókkolór maabalar baabote hoiyé dé Ruáingga ókkolóre zulúm gorédde híin uggúa koum hótom gorédde kúla kitabor dóilla ar héndilla zulúm ódde híinoré jenosaid hoó zaibou buli hoóiyoré hoiyé dé híanor máre aññíyo razi buli hoóiyoré Chrystia Freeland e hoiyé dé hían zana giyé. Aró hoiyé dé zedún néki Musolman dec ókkol asé ar miting ibár máre házir óiye dé scholar ókkol asé, beggúnottú miliyóre ekkada doromor Bormár hókumotoré mesej diya foribóu buli hoóiyoré hoiyé dé hían zana giyé. Aró hoiyé dé aññí yiántu goto hailla aiyóre Ruáingga kemor máre zaiyóre Ruáingga ókkol loiyóre dola óiye ar becá-becí maiyafuaindóttu tarár uore óiye dé zulúm ókkol malumat gorí baade aññí eçé aiccí. Aró ziín néki yar dui háfta agottú Ruáingga ókkol Bormáttu aiccé dé héndilla asé, hítarar loiyóre dola óiyoré ehón ódde hálot ókkol Bormár bútore híinoré malumat gorí baade tarár uore ódde zulúm híin aij foijjonto bon no, kintu Bormár hókumote zibá néki militarir operation asé híbaré bon goijjé buli hoóiyoré hoór, kintu aij foijjonto Ruáingga ókkol Bangladecór máre farát asé, maabala híinoré fúraibollá bóliyoré Ruáinggar maabala yían cán goríbollá beggúnottú ettefak óiyoré gorá foribóu. Ar OIC r fúañti Kanada yó furafur sáñti di zaibou buli hoóiyoré hoiyé dé híano zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé Kanadar hókumotor torfottún zibá néki Arkanolla zimmadari foijjíl dé Maung Maung Su hoó hítare sáñza diyé ar United Nations Security Council oré aññí dhak didde hondilla hoilé ziín néki mozlum Ruáingga koumor uore zulúm óiye híbaré UN fact finding mission zibá asé híba Arkanot defeçáiyoré zentará néki zulúm goijjé híinoré sóbut goríyoré sáñza dibollá hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla zibá néki Bangladecór President Abdul Hamid hoóde híbaye goto cónibare ziín néki Organization of Islamic Cooperation, OIC r membar ókkol hítarar loiyóre dola óiye dé héçe hoiyé dé Ruáinggar maabala yíanoré honókkada joldittú joldi action loibollá ehón thaim aigiyé goi, let goródde óide gile ziín néki Ruáingga ókkol asé hítara asté asté fúrai zaibou goi ar komzur ói zaibou goi, tarár uore hána finar mosibot ókkol becá-becí ói zaibou goi. Ar ziín néki Arkan Pakistanor bútore sóbut ókkol asé híinou mithái félaibou, ar ziín niki tarár fara ókkol asé híinoré yó báñgi suri fúañ gorí félaibou. Héndilla zoldittú zoldi ekcen nolodde óite gile mozlum Ruáingga ókkolé honókkada bisar nofaibóu. Héndilla mozlum koumoré bisar diya foredde óite gile beggúnottú mili ekkada ekcen luwa foribóu. Ar ziín niki OICr state member ókkol asé hítara beggúne musólman de híanolla bóliyoré, ziín niki Ruáinggar uore zulúm ór hítara yó musólman de híanolla, musólman hoóde iín báiyain ek báiyor uore mosibot ailé arek báiyottún cúndor gorí saáiyoré maabula híanoré cáñ gorí doónnan fóros boni zagói buli hoóiyoré hoiyé de hían zana giyé. Ar híanor máre OICr state member ókkolé juab diyé de Ruáinggar maabula yíanoré cáñ goríbolla bóliyoré OIC yó United Nations Security Council loi miliyoré ekkada sóiyi fáisala niyalaiyúm buli hoóiyoré hoiyé de híano zana giyé. Ar héndilla Bormár zalem militariye ziyán niki KHNP hoó híanor máre bol dahái fara ókkolor máre góliyoré larái becá-becí gorér ar becá-becí faijja ókkol farattún dhoore ar mikká zaiyóre sára lorgói. Ar héndilla faijja ókkol ar ziín niki decítta ókkol asé hítararé wapes nizor góror máre aitó nodé híanolla bóliyoré tarár zanoré basaibólla bóliyoré ziín niki Amerikár máre asé de KHN tháiyenta ókkol hítara Amerikár máre asé de California pine San Francisco máre táke de kessú KHN tháiyenta ókkolor dá ar kessú Bormár decítta ókkol miliyoré hórtal goijjé de hían zana giyé. Ar hítara becá-becí benar ókkol dóijje de héçe leikké de hondilla hoilé ziín niki Bormár zalem militariye bekusúr decítta ókkolóre honó hosúri sára maredde híanottún zoldittú zoldi rukí diya zouk. Ar ziín niki militari ókkolé tarár zulúmor zoriya murár bútore zaiyóre sára loiyé de hítararé arekbar dhakiyoré gólaibolla saádde héçe militari ókkolé góilto nodiyóre bon gorí aijjé de híanolla bóliyoré híinoré zoldittú zoldi eri dibolla ar taráre hána finar modot gorí ar militari zulúmottú basaiyoré tarár zan basaibólla dorhás goijjé de hían zana giyé. Aró hoiyé de ziín niki zulúm goijjé ar Bormár zalem militari hítararé International Criminal Court, ICC máre tulíyoré KHN tháiyenta ókkolóre bisar dibolla dorhás goijjé de hían zana giyé. Aró hoiyé de añára zetúdin foijjonto Bormár zalem militariye mozlum koumor uore zulúm gorá bon nógoré hétudin foijjonto bidecór máre asé de Bormár decítta ókkolé ar KHN ókkolé hórtal gorát tákiyum bóli hoóiyoré hórtal híbaré sórdari goijjé de zibár nam niki Pawan Kaunsen hoóde híbaye midiyaré hoiyé de héttun zana giyé. Ar héndilla goto háfta máriyó militari zulúmoré bordac gorí nofaríyoré kessú KHN tháiyenta ókkol murár bútore zaiyóre sára loiyé de héçe bútottún 5000 foijjonto KHN tháiyenta ókkolóre fara máre aibólla ejazot nóde bóli hoóiyoré kessú NGO ókkolé midiya ókkolóre hoiyé de héttun zana giyé. Añárár hóborgín saiyó de híanolla becá-becí cúkuriya. Añárár hóboróre muúntu saitó mone hoódde óite gile añárár YouTube channeloré subscribe goró, Facebook pageoré like goró, Twitteroré follow goró. Añáráttu honókkada golti óile comment goríyoré añáráre hoibá bóli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.